anda, chicas? Espero que estén bien felices aquí en un nuevo video. Hoy vamos a hacer un unboxing por primera vez en este canal. Entonces comenzamos a abrir la caja. Había un montón de palos, cosas que no sabíamos qué era. Mi papá estaba buscando las instrucciones. Las encontramos, pero parecía un rompecabezas muy difícil. Primero había que armar las patas con unos tornillos que no entraban. Estaba muy difícil. Yo comencé con la primera pata, pero el tornillo no entraba. Y yo era, entra y no entra. ¿Por qué no entra? ¡Ay, qué cosa! Y había que hacerle presión. Mi papá me ayudó. Traffic siempre estoy luciendo con su palito. También nos ayudamos entre todos. Bueno, entonces comenzamos a armar la base, que era el círculo. Ahí parecía pequeño, pero era inmenso. Y Traffic seguía ahí en la cajita. Mi papá y yo armando el círculo. David también ayudaba. Es muy buen primo y buen amigo. A lo mismo. Bueno, también llegó Patricia y comenzó a ayudar a armar la base también. Pero tuvimos que cambiar los palos porque es que no estaba bien organizado. Estaba mal organizado. Solo que en las instrucciones no decía cómo era el orden. Y era muy difícil, no entendía nada. Yo como que, ok, esto está muy raro, pero ¿qué pasa? Bueno, y seguimos armando y llegó mi abuelita, tan linda y tan hermosa, quien siempre nos ayuda en cualquier cosa y en cualquier locura. Bueno, seguimos viendo las instrucciones y faltaba ahora el mantel. Pues claro, sin una base no podía faltar nada. Entonces tenemos que buscar algo negro. Negro. ¡Ah! ¡Lo encontramos! Sí, el mantel. Pero le faltaban como algo. Le faltaban ganchos. Entonces seguíamos colgando los ganchos hasta que hubo en un punto que no podíamos colgarlo más. Pero David se acordó que había una llave para hacer eso. Entonces mi papá puso gancho, jaló, puso gancho, jaló, puso gancho y jaló, puso gancho y jaló. Y eso fue muy bueno. Y seguimos así. Ya el último fue difícil, pero lo logramos de todas maneras. Ahora seguían los palos exteriores para poner después la sábana. Bueno, no una sábana no, sino un protector ahí. Bueno, entonces seguimos. Yo armaba los palos. Yo estaba entusiasmado por armar esos palos. Me encantaba armar los palos. Y yo seguía armando palos. Y seguía armando palos. Y palos. Bueno, esperaba que los demás los pusieran. Esperaba. Después armaba cada palo. Y después otro palo. Y otro palo. Bueno, eso. En total ya llevamos 4. Ya vamos llevando 4 palos. Y ahora 5 palos. En total creo que son 6, si no me equivoco. Espérate. Esperemos a que los armen. Sí, en un total de 6 palos. Ahora lo que faltaba, el protector de el trampolín de los resortes, porque si no, pues cuando llueva, pues si no, se va a mojar los resortes y se va a dañar. Uy, no. Después, ahora sigue esa sábana que tú estás viendo. Bueno, una sábana ahí negra, toda rara. Bueno, eso sí, lo típico de los trampolines. Ahí todos ayudando. Vamos. 1, 2, 3. Bueno, una parte donde no podía más. Y ya no podía más. Y ya no podía más. Y me puse a saltar. ¡Lo terminamos! Miren las chicos y las chicas. Estoy sacando el trampolín. Ya no he montado más. Uy. Dios mío, está súper bacano. Miren el sol. Vale, estoy mojado, loco. Miren, aquí vamos a David. La gente del pueblo. Y aquí a mi papá, que está revisando las cositas mecánico. Mentira. Hello.
Está bacano. Mira. Hola, gente del pueblo. Hola, landaticos y landaticas. Sí, está muy bacano ese trampolín. No puede dejar de saltar. ¡Wow! ¡Uy! ¡Ay! Valió la pena armar este trampolín. Valió la pena. Un trampolín muy bacano, tomó el tiempo, eso sí tomó tiempo de armarlo, pero valió la pena definitivamente. Valió la pena. Porque el trabajo en equipo todo se puede más fácil. Bueno, landaticos y landaticas, hasta aquí un unboxing sobre este trampolín. Aquí pueden ver a David que está saludando para la gente que quiere ser famoso. Hola. Salúdenlo. Algún día quiero ser famoso. Va a ser futbolista famoso, entonces va a ganar mucha plata, pero como Pero yo. mucha plata. Bueno, entonces hasta aquí este video. Recuerden suscribirse, darle like y activar la campanita de notificaciones para que no se pierdan ninguno de mis videos. ¡Adiós! Suscríbete y dale like. Suscríbete y dale like.